Malawi, Camera. Yes, comrades, good evening, everyone. Mwaswera bwanji, ndipo muli bwanji. Comrades, thank you very much for your numerous condolences. Kukuza ndi maliro Nzanga, Reverend Pastor Ian Longwe. Yemwe atakidwe pa 5 pano kucha. I'll be there. Nyaka nawo kumwambo wa maliro. Woperekeza my good friend, Pastor Reverend Ellen Longwe. May his soul keep and rest in peace. Comrades, so many people mwakamukundifusa mafuso pakatipa. Mr. Luara, Comrade Luara, banji, kanga simu kuveka yai. Simu kuyangu ya maudio, palape, ibebe sen. Comrades, ineyo di mapanga campaign ya chulungama. I don't want to fabricate my campaign ya de Sokabambi. And I don't want to complicate things. Because I know nchito yopangira campaign msugulewa ziko. Sima kan nchito yopeka ngati mena ambiri akupangira. It's not just you wake up in the morning, kumapanga campaign, kapena kumanena zintu, zokuza ziko lanu, kapena zonena za usogoleri, wokanika. It's not easy to campaign for a leader of a political party or a leader of anything in life. Sure, leadership is about competition. Timapanga ndale za competition. Komanso timaona anthu omwe timapangira campaign. Campaign yanga inamba kalikale nthawi ya SKC monga mbiri mukuziwa. Ndimapanga campaign ya chisawawa. Mwina ndimata kutukwa na ena, kamena kumanyoza anthu ena, kumatani, kusaka. Ndimaona ndimafuna nipeze njira yoti kodi what is a good campaign? Kumalawi kunoko. And campaign yanga ndinayamba kalikale. I have got the experience. I know the people omwe ndimapangira campaign. The voiceless. Anthu omwe amamva kuwawa komalibe mawu. Utatuse ayankhule timve zovuta zawo. Nde panopa campaign mendi kupanga panopa in search of a good leader. Inafika maturity stage or maturity stage or level. Panopa campaign ni upanga panopa si ija kale ya chisawawa. Panopa I'm focusing really what Malawi needs. Koda Malawi tufuna chani. Nde campaign mendi upanga panopa. Si campaign ya bweka. And I'm making sure chili chonse chomwe ndikuona kuti ku Malawi kuno chinatikilepheresa kuti titukuke kapena tipenge zinzoyenerera. Chili chonse suti kamene mangu ndikukopanga campaign ya de Sokabambi yoka. Ayi. Komanso ndikupanga campaign against zinthu zomwe zakhala zikuthandizira kuti azisogolera athu aziko azilephera kuyendesa zikoyi. Mwachisanzo mafumu. Mafumu ndi am totally against culture imene tinachita adopt or inherit from our forefathers. Culture yopanda chitukuko. I'm also campaigning against that. That culture yopanda chitukuko ndimene yasokoneza Malawi kufika pamene tili pano. We work very hard. Koma tikapita kumafumu malamulo athu miyambo yathu ya makolo tikumakhala anthu osapita pasogolo. Our culture is not transformative. Culture imene tinayo ku Malawi kuno muchimachitidwe azinthu zathu zachikhalidwe si zinthu zomwe zingasinthe Malawi. I'm also campaigning against that across Malawi. That is number 1. Number 2, my church. Azatu azipembezo. Ena machalichi ena kapena zipembezo zina ku Malawi kuno zikutibwezeranso pansi kwambiri with our democracy. Zinthu zimene zizi zomwe Malawi yambiri sakuonapo. Umphawi wambiri mene tukumanawo mwina kumachoka kuchikhulupiriro cha kuma church kapena za miyambo izi. Zikutulowesa pansi zinthu zomwe timatha kupereka ndalama mene tingaperekere, timatha kupereka maulemu mene tingaperekere, kwa maulemu amenati they yield nothing by the end of the day as a country. We still remain poor. Timakhala banthu olesauka. Tikupereka maulemu ambiri kumafumu, but we are not getting anywhere. No progress at all. Mafumu athu kumene makhala kumamizi, there's nothing. Even anthawa kamavutika fumu ilibe china chilichonse chopanga offer as compared to maulemu amene timapereka kumafumu athu ku Malawi kuno. I'm not only talking about mafumu akunzimba kapena mafumu akuno kumpoto. It's across the country. Mafumu athu tikuwapasa ulema wawa.
anthu awo akamavutika alibe ma solutions. The solution imakhala boma, ndi boma limapanikizika kupereka chithandizo kwa anthu chifukwa mafumu aja amene amakhala pasogolo kumalandiranso kwambiri ziphuphu kuchoka ku boma. As a result, anthu athu akhala kuvutika politically. Timaona ngati mwina anthu andi kusogoleza pamene mafumuwo anthu amene amasunga chikhalidwe chathu kumalawi kuno ndi amene akukhala ngati akupondeza anthu aja. Therefore, my campaign in search of a good leader, I'm also looking at these avenues. Mafumu ndi chikhalidwe chawo ndi chikhalidwe chathu, komanso machurch ena, mipingo ina yomwe imasiya zopempheresa imalowa kundale. Monga ngati Public Affairs Committee apaki a group of clergy anthu azipembedzo kukhala kabungwe kawo. Tikamavutika Malawi kapena msogolera kamala lakwisa zinthu samamuzuzula iwo amangopanga zinthu zongoti basi takuma ndi msogolera apeza kuchona ngapesa. So my campaign for the Sokabambe, I'm looking at where is the Sokabambe going to fail? How could the Sokabambe akalephera bwanji kundesa ziko? Because zimene ndatchula apa ziwiri, mafumu chikhalidwe chathu ku Malawi kwamba nthawi yakamuzibanda, ma church kwamba nthawi yakamuzibanda, sitinatukuka Malawi beyond. Pali mipingo ina imangotowesa pansi ndi zikhulupiriro zoti basi abusa tizadyesa tizapasa china za ulere, just like mafumu. We have never progressed because of these things. So my campaign is now, it has reached maturity. When I'm campaigning, ndikamayankhula kwa Malawi wanzanga kuti let's vote for the Sokabambe, I'm looking at so many things, so many factors. But also I'm looking at factors that are going to protect the Sokabambe akazalowa mboma. I don't want a leader amene kumpanga campaign akalowa mboma asati iwala amene Amalawi kuti iwala. And go to the people omwe timango adyesa tikalowa mboma, mafumu ndi church. That zimene zizi kumalawi kotenti tese. Let's not dwell much kwa anzathu achipembezo. Zipembezo omwe zisizikubweza chitukuko kumalawi konoko. Zipembezo omwe zinda zisogolera omwe amangonyengera zisogolera omwe anthu ife timapasa vote. By the end of the day amene timapereka vote azipembezo aja amatipondereza pothamangira iwo kukagwizana isogolera wa ziko kuti azidya zaulere. This is not the time Malawians to vote for somebody akalowa mboma azizasangalasa mafumu. That time is gone. Nthawi imene yena kupita ndi Chakwera. Chakwera must take everything. Zoma nyengerera mafumu kapena zoma pembeza mafumu. Pamene fe anthu amene tikuvotera msogoleri mafumu amangokhala mbali ya boma nthawi zonse. Remember comrades, remember Malawians, the time we were campaigning against DPP. Mafumu ambiri kumalawi kuno anali side ya DPP. Anthu awo tikamalira mafumu amamulimbisa msogoleri wa ziko kuti zake zili bwino. Pamene fe tili opposition mafumu samatifuna. Achali chena samatifuna. Very few churches like Roman Catholic. Roman Catholic that have been bored enough. Ama imeba chilungamo ama sha produce my pastorators. Koma charity enawa amango yamika msogoleri. Forgetting that uti msogoleri kali pamene pacha. It's our vote. The vote for the poor. The vote from the poor. And also ukafireti meka anthu aja pamipando. Titata chikhulupiriro kwa mafumu athu. Mafumu osakutithandiza. Achalichi osakutithandiza. Tungopereka ndalama kuma church. Chilichonse kuza ku church limapereka. Koma tikavutika the church does nothing. Mafumu sapanga china chilichonse. And some other chiefs amasisa declare ngati ndanzeru kwambiri kuposa anthu awo chifukwa iwo ali pamwamba pa nkhani ya zamagazi kapena chifukwa za nyumba za chituo cha ufumu wawo. Anthu onse ophunzira kumalawi kuno timakagwada ku mafumu. While tili ndi knowledge yomwe mafumu asayalibe koma amatipondereza. Knowledge imene zezo timakhala nazo anthu fe pasi pa mafumu timafuna titukule ziko. Mafumu azipindula ku ziko lomwe ife tikupanga tikugwira nalo ntchito bwino. Tikuonesa zimene tikupanga. So kumalawi kuno when I'm campaigning Malawians, when I'm campaigning for the Sokabambe, even wherever the Sokabambe is, he must know that when I'm campaigning for him, I don't just need him to be Pampando president. Ndifuna azapange zinthu ziwende kunena apapa. Mafumu azaone poayika. Church azaone poayika. Anthu fiti kamalira tizaziwe komwe tingakapeze thandizo loyenelera. Not many zili panopo. Very few churches are helping anthu kumalawi kuno. All the churches in Malawi, they want to benefit from a government, whether a corrupt government. And that was pendezo samona zimene zijaya. So what do I mean? Nditendo jana. My campaign for a better Malawi tachedwa kale.
Pa global map, Malawi tachedwa kwambiri, we are so poor, we have lost everything. Zeru zatu, the wisdom that we have, skuriatos, and how we are Italy as compared to other countries. My neighboring countries, Zambia, Tanzania, Mozambique, you can mention them. Malawi tachedwa kwambiri. Zati chedwesa ndi maulemu opanda ntchito omwe takati kwa pasa sogolatu andale. Everyone this time knows that Chakwera has failed, knows that DPP failed, and we are just continuing moving with failures. And now we're campaigning in a campaign for the rightful people who can change things. Omo alibe mutumao mulibe zomwe alibe experience yokubanderama, alibe experience yonyoza anthu, alibe experience yopembeza anthu omwe sakuthandiza dziko lathuli. Anthu omwe amangolanda ndalama because of kuyankhula ngati zimene akuyankhula ngati kuti mulungu amayankhula ndi mulungu pamene hayi ambiri amene akupemphera kumalawi kuno mitima yawo ndi yankhanza. Very few people amene amasogolera mipingo ati kumalawi kuno the givers to the poor or the vulnerable. Very few. Chimozonse mafumu kumalawi kuno samafuna anthu ochenjera akhale pasogolo chifukwa ana mafumu kumalawi kuno, mafumu ambiri kumalawi kuno ana awo sanapite ku school, amangodera kumaliza zaulere without working. Osatusa pansana kumangoja zopempha, akafuna vine yasonkhele ndalama, akafuna adye bwino yasonkhele ndalama. That life must end, Malawians. Moyo umene utenti sinthe. Lesi mafumu nawo sazituluka pansana. They must be working in offices, ali mafumu, not just sitting in their homes waiting for someone to vote for a leader yemwe aziza mjera pamutu masuku ngati mezili panopa. A challenge. Don't pray for people go pemphera ndale kuti akalowa mboma muzati zaulere. We cannot develop. There's no way tingapange develop when we think like that. We must change, Malawians. Tenti zione kodi chimene tikupanga apa chipembezo chikhalidwe chathu kumalawi chikutithandiza chani pa democracy, chikutifinya bwanji. How best can we work with our chiefs? Kodi chifukwa chani mafumu ambiri anawo sapita ku school? Chifukwa chani kutukula Malawi tisakhale ndi ma boundaries choti uyu ndi wachipembezo, uyu ndi wa ndale ayesa zipanga paika. We must work as a family, a hard working family. Osati wina family azingokhala basi ubangosera bawo kumayemeza mazola dya nyama. No, we must work hard and our constitution must be very tough. Let's not keep lazy people kumafumu. Let's not keep lazy people through the church. Never. Tenti zuke ya Malawi. So I'm happy that whatever I've been doing, mina Malawi ambiri mkuza kuti kulipilira. It's long time I've been campaigning, searching for a good leader for you Malawians. Mpaka ndafika pa climax, mpaka ndafika pa deadlock, mpaka ndafika pa terminus. The terminal that I've reached is I've come up with a leader, Des Kabambe. Whether you like it or not, Malawians, this man is going to help us. But on his own, he's not going to do that. We must be his eyes. We must be his ears. He must understand us. That's what Kabambe. Atiziwe ifeyo. What do we want? I'm happy Zuluanai pa crucified. Shaunina pa Zodiac the way he expressed himself. One of the best crucified interviews. Kabambe wayankula mena lili. The young man has got experience, vast experience. Hozi chepesa komandi maphunziro abwino. Amalawi nonse kumene muli kodi munthu akaphunzira bwino. What do you expect from that one? As compared to just a politician yemwe amangozuka mamawa kumangonamiza anthu. The way it has been happening. Achina Chakwera, achina Joyce Banda, achina Muluzi, achina... People have cheated us. Kungozuka basi kwamba ndale kumati namisa. What about this young man was Pandela Express Zulu? Pa Cruise 5. Amene mwaonera pa Zulu. The guy is just brilliant enough. You know, in Malawi to be educated is not easy. Looking at the environment, somebody has managed to come up, to rise at a tender age. Kukalapaka Reserve Bank governor as a secondment at Alinichirabwino from Capitol Hill. Malawi to funa chani China. Who else do we need? We have tried politicians without vision, without future, without setting their goals, without objectives. What else do we need, Malawians? When we're not trying to vote for people like Kabambe. Tufuna chan. What do we need, Malawians? What lessons have we learned?
tapuzirapo chani kufa kwa Saulus Chilima ndiye mwanaika anthu awiri muboma APM ndi Lazarus Chakwera ndi kumwalira asanadyere kapena anthu amene timamusatira tisanadyere ufulu umene Chilima amafuna. What else do we need, Malawians? Tufuna chani makamaka? Tufuna andale panopa, andale ndamene mkonawo akulephera kupanga zinthu. 4 years in office, MCP itakhala opposition, over 20 years in opposition. Kwa yesa tikunati alawe kuboma MCP. See how we're suffering today. Tikulepha ndikuyankhula komwe kuti timasuke. We don't even know where we're going. We don't know who's making the decisions for this country, Malawians. Tenti sanke muntu, let's vote. Kabambe is the only best candidate so far. Amene simukuona, I don't know chifukwa chani simukuona. Ngati ili nsanje chimodzi chomwe chikulowesa ndale zathu ndi chitukuko chathu Malawi muno. Tenti chose sanje Malawi, tenti ambe kukondana. Mukati muone makandidate onse yawo pa September 16 achakwera akuyima kukwana. Mukati muone APM akukwana. Mukati muone atupere muzi akukwana. Ajoshi banda akukwana. Malawians tisalambenezane ya. Anzanga nonse amene ndimakupangani campaign. Omwe mulibe gawo, mulibe udindo uchipana china chilichonse. I'm very happy that so many people mukundivesa chimene ndikupanga. I'm MCP. Ndiye wa MCP. Ndipo singawe kuite singawe uchipana china chilichonse. I'm only supporting the Kabambe wa UTM. The support of the Kabambe wa UTM because he's got that wisdom. He has shown the world who he is. Ndeba sina Kabambe fei. Malawians, are you joking? Chifukwa chani yo simnapita usiku simnaphunzire bwino. Ndi mwana wanu omwewo kukaikira kwanu komweko kukaikira munthu. That's why simnaphunzire. That's why mumangolera chilichonse. That's why you want government to do everything for you. Even voting, mumafuna munthu ina akulondolere kuti mukavote motere. We have got the rightful person, rightful candidate out of all the candidates. Olena ngakhale pa convoy ya boma, olena ngabenderama, olena ngapange chilichonse. They cannot beat this young man Des Kabambe. And I'm saying this deep down from my heart. Amene mkudandi UTM leadership ya Kabambe. You must sit down, think twice before tomorrow. Why are you hating Kabambe? Such too much. Why did you hate Chilima? Such too much. Chilima mnadala naye. Mpaka Chilima kufa infrastructure kabwinibwini. No answers up to this day. Now Mwambasa udandi Kabambe with his team. Am I stupid, Samuel Wara, to campaign for Des Kabambe, you Malawians? Mpaka Samuel Wara kumpangira chiwembu, sending people to my house, sending chiefs, kwa watu mafumu to frustrate me. Kumuzi kwatu. Kwa Samuel Wara, kwa Tomorombo, kumanyamura. Why do you do that? Mufuna chana Malawi. Mufuna sogrota na Malawi. What do you need, Malawians? Mufuna zikamedu kaya Baba Jonji. This country this time needs an economist. Tufuna economist panopa, ziru zabaralika, putting things in place. But you cannot do that on his own, minus your support, minus understanding what the position that we're in today. Poverty. We're swimming in the sea of poverty, swimming in the sea of blindness, deafness. Malawi, what do we want? We don't need politicians this time to tell us lies more than we have been told before. Let's vote for Kabambe. Think twice, Amene Mkudandi Kabambe. Think twice, Amene Mkudandi, the new generation of leadership. Awawa Masai kuli politicians, awawa. And hoi pandang hanza. They only love you, mukapasa vote. When they go into office, ama kaitana naso, ambilimbili kuitana, they'll go kupita kuchipani chimosi. Just imagine DPP. All the people we fought when we were in opposition are DPP. I mean, are MCP. All the DPP thugs, cadets, all charge, all say MCP. We don't want this type of politics. Ngata DPP amafuna kuti athandiza Chakwera, akada kusapota Chakwera, but not leaving the party DPP. Agaka DPP komweko. Because many talk DPP kuja kwa MCP ziliko. Many wachoka kwa MCP, DPP kuja kwa MCP, Gaunan, Chakwera is lost. He can't show anything Wapanga by inviting people, by buying people from DPP. Disaster. Comrade, I'm very sorry to tell you this. My campaign is for the people. Amene amakonda Malawi and omesafuna ndale zachimizi, ndale zoponderezana. Koma mafumu ndale zata church. Tisiye nife tipange chisankho chatu chabwino.
musapempherera sogolero mwakuti akulakwisa zinthu titapasa boma pano pali mboma ngakhale kakupasani ma millions and millions of kwacha mavenda iniyo uvenda umakhala ndi grade yake uyenera kumazikweza. If you are a vendor, usakhale usafe vendor. One day you should own a shop. Owning a shop is not by getting bribes from politicians of the day. Thank you. Good evening.